Noswaith dda, croeso i Pen-y-bont. Mae'r tîm sydd ar rig y tabl. Croesawu'r tîm ar waelod y tabl. Heno yma, Pen-y-bont yn erbyn Llansawel. Ac ar ôl buddugoliaeth, gofiadwy yn erbyn y seintiau newydd, cyfle cynnar fan hyn i Pen-y-bont. Cion Reffel heibio i'r golwr. Rhys Wilson, ond honna yn rhedeg heibio am gig gol. Hanner cyfle cynnar am yna i Pen-y-bont. Kirkhoff yn troi'n dda am yna. Pwysau Ellis Sage arno fo. Lewis Harling dan bwysau fan hyn. Mae honna wedi ddwyn oddi arno fo gan Tom Price. Ergyd Tom Walters. Heibio i'r postyn. Doedd honna ddim yn bell. Cyfle cyntaf Llansawel o'r noson. Y gic gornel mewn i'r canol. Peniad Chris Evans yn helpu honna ymlaen. Fyny'r cae gan Tom Walters. Peniad nôl gan Kyle Ludwigson, mae honna ddim di disgyn yn garedig i Adam Prisbeck ac yna Ellis Sage methu rheoli. Wel, dihangfa yn wir i Pen-y-bont yma yna. Lewis Weir ar tafliad. Ryan Bevan yn cystadlu amdani. Fyny'r cae gan Ricky Lee Owen. Ymlaen gan Tyler Brock. Tom Walters di'r unig ymwysodwr yno, mae'n disgyn. A Jenkins yn tanio. O, doedd hwnna ddim yn bell o gwbl. Gan Cion Jenkins. Y peniad yn disgyn yn garedig iddo fo. Ond mi oedd o'n bell o'r gol. Mae'r ergyd ar ei droed chwith. Heibio i'r postyn. Al Davies ar tafliad tuag at Reffel. Harling yn chwilio am Davies. Chwip o groesiad yma yna. James Kroll ar ergyd. A honna yn taro rhwyd ochr. Wel, am gyflen fyna. Cyfle anusgwl y bosib i James Kroll. Mi gafodd o rhywbeth ar y peniad. A wedyn, gweld y bel yn disgyn yn garedig iddo fo. Mi oedd yr ongl yn dyn. Waith dan fyna. Gan Lewis Bates i gamu allan. A chlirio. Mae'r peniad yna'n disgyn i Ellis Sage. Os o gyfle fan hyn am ergyd. Honna wedi tharo'n isel. Arbediad i atal Tyler Brock. Honna gael ei chlirio. Dim modd i Llansawel fanteisio. Tom Price ar gig cryf. Honna teg at yr ystys bell yna. Waedd yma am gig o'r spotyn. Mae honna wedi cael ei rhoi gan y dyfarnwr Ryan Kenny. Chris Evans yn amddiffynwr mawr. Wedi cael ei lorion fyna gan Billy Borge. A doedd ddim angen y drosedd yma mewn gwirionedd. Ond mi oedd na ryw wthiad yng nghefn Chris Evans. A doedd wir ddim angen hynny. Tom Walters yn erbyn Adam Prisbeck. Ac arbediad campus yma yna gan Adam Prisbeck i atal Tom Walters. Wel, doedd hi ddim yn gico'r swatyn ffôl o gwbl, ond mi oedd hi'n arbediad rhagorol gan Adam Prisbeck. Alex Gammond yn clirio. Kirkhoff ar peniad. Clayton Green ymlaen. Ymlaen gan Tom Price. Mae yna ergyd o bellter yma'n hyn! O! Am ergyd! Am ergyd wych gan Tom Walters! Mae'n disgyn yn garedig iddo fo. Ac o rhyw 30 llathen. Mae o'n tanio honna. Wel, dim ots fod o di methu cico'r spotyn. Mae honna yn arbennig i gol gyntaf o yn uwch gyngrair Cymru. Ac am ffordd o sgorio i gol gyntaf hefyd. Peniad Borge yn adlanu oddi ar Rio Dyer. Mae'n gyfle fan hyn i Rio Dyer os allydd o reoli'r bel. Dyer i mewn i'r Cwrt Cosby. Gormod o gyrff yn ei rwystro fan y diwedd. Dim trosedd yma yna. Yna'r dyfarnwr Ryan Kenny i Rio Dyer fynd i'r llawr. Nôl i'r canol gan Borge. Clayton Green oedd yno'n chwilio amdani. Ond hwnna'n saff i ddwylo Rhys Wilson. A dyna'r chwythan ola. Buddugoliaeth gynta. Llansawel yn uwch gyngrair Cymru. Y gêm gynta i Pen-y-bont golli y tymor yma. Y tîm ar y gwylod wedi curo'r tîm ar y brig. Y sgôr terfynol yma'n hyn. Diolch i roced o ergyd gan Tom Walters. Ydy Pen-y-bont dim, Llansawel 1.